Peb tuaj mus noj tshoob na, tuaj txog no ces peb tuaj noj su. Peb tsis noj nram ko, peb noj pem no. Peb noj qhov ncog pa xwb. Nej cov cua nej tsaws tas los? Tsaws tas los koj ces ua phij laj na cua. Hauj lwm. Ces nkawd yuav ua nkawd qhov ua tsuag thiab, peb noj ces. Ua tus loj rau kuv. Lawv nqaij twb tsis siav. Ub, nqa qaib tau siav yom. Ua lawm tom koj na. Lawm hnub yog yus rov qab yuav poj niam ib zaug ntxiv, ua ib co pam thu tuaj noj. Qhov tshiab, qhov tshiab. Mus deb lawm tsis hnov. Tsis pab ua. Nkawd mas hlais nkawd. Tawv los. Tau nkawd xuas riam. Ib sab sab nraud tseem caij yus me ntsis, tab sis nyaj tsis ntshai thiab. Tej zaum lawv tsis ntim ceg npua no lawv cov ntim thiab yom. Ua no luaj li. Nej thaij duab ces thaij teb chaws no na. No ib kaug kuv saib ho. Saib nim kub, muab cov nploj ntawd pab tom kev ko. Nej nqa mov pem nej mas nej. Ntawm koj los. Muaj twb muaj tais sav. Tawv no, tawv no, no. Tam sim no peb tuaj txog. Pais, mej koob ua ntej ntag hos. Vaiv yam li nim no ntawd. Kuv twb tsis nco qab nws npe a. Los, khw no yom. Tsis mas. Txawm yog li no mas, txawm ib tseem hais tias, yog li no mas nej yuav tsum ob tog yom. Peb mam nqa. Tim kuv paub tab mus paub lus nws tuaj nqa pib dej kuv pib cawv tuaj mus thov lawm wb lub zos txog wb txav zos cia wb tsis tuaj. tuaj los. Cia 30 hnub rov nrad ntes, ua nws tus txiaj tus ntsig nyob mus paub muag yuav zoo liaj. Los yog wb xav zos cia wb tsis khiav los cia 30 hnub rov nrad ntes ua kuv niam kuv txiv mus pom tau ub ces nws tus txiaj tus ntsig nyob mus paub cia no yuav zoo li lam tu sim yog wb tsuas ntos tawm li yeeb tuaj txog kuv niam kuv txiv mus pom tau ub tsuas zoo kuv niam siab. Kuv niam sawv li sawv mus tuaj lawm kuv ntsia zoo kuv txiv plaws, kuv txiv nws sawv li tseem mus txog tus koom cawv zoo li kuv niam kuv txiv mus pom tau ub ces nws tsuas ua nqaij kuv ua hno rau wb noj ces nws tsuas tso plhuav tus plag tshooj kev koj rau wb coj ho. Nws tsuas txog tus koom cawv rau lawm wb haus. Nws tsuas tso plhuav plag tshooj kev koj rau wb taug, zoo li wb tsuas noj nqaij mus poob plaig, haus dej mus poob cev, wb yuav tuaj so lawm liam lwm tswv me txog mus qub kev. Wb li muaj zoo ib lo lus lus li los thov txim, thov tau kuv niam kuv txiv mus tau ua nws nkawd txiv txiaj cov lwm txiaj cov muab tau niam nkaus cov nkaus rau wb tes mus quav npaj, wb li tau wb niam nkaus kaum tsoom zoo wb nkaus nyaj nraug vauv tuaj mus ywm kab yuav zoo li wb tsuas muaj wb nkaus kaum tsoom lawm wb nkaus nyaj nraug vauv ntxiv li yeeb txog kuv niam kuv txiv mus pom tau noj qab mus fab ces wb tsis pom dab tsi, wb pom tau kuv niam kuv txiv mus pom tau no nws lub rooj dag rooj nraug ntau li leeb los tav tau wb txaus mus hauv kab ces wb tsis pom lawv qab vam ces wb tsuas xav li los yam cia txiv tsheej los yog neb tsheej los, txiv txiaj cov los yog lawm neb ua neb li cia lawm muaj txiv cia lawm cia wb tsuas yuav mus zoo ib lo lus li los ua lawm neb tso neb pab muab lawm thaij duab zoo zoo lawm thiaj pom. Kuv txiv nws lub rooj dag rooj nraug los li nkaus rau tes mus qab vam ces Wb li tau kev caum lawm wb poj phim lam kuv nrog pov los nrog kuv niam kuv txiv mus tom pom tom no xuas tom mus kev neeg kuv kev tsav no yog coob liam. Wb tsuas tuaj txog kuv niam kuv txiv mus pom tom no qab mus koom tag, wb tsis pom qab tsi os. Pom zoo kuv niam kuv txiv mus pom tom no, nws lub rooj nrag rooj nraud ces nraud li leeb los tab tau wb txom mus hauv kev, wb tsis pom lawv qab vam ces wb tsuas tuaj vam kuv. Xov vam nej muab wb muab zoo kuv niam kuv txiv nws lub rooj nrag rooj nraud los li nroo puag nkaus. Ces mus xub nce ces wb li tau kev coj lawm wb qhuav tshoob coj qhuav koj, qhuav phim lam kuv nrog vauv los nrog kuv niam kuv txiv mus pom tom no txuas kev neeg kuv kev tsav ze no yog yawg zoo ob tug. Dej ntws tsis sib ntsib, hav tsis sib cuag los cia dej ntws sib ntsib hav sib cuag. Wb ob tug kwv yog wb yuav tsis pub neb ob tug kwv yog Hmoob ntuj teb txoj kev tsaug zuag thiab vam neb lauj, neb pab. Tau ib zeeg rau tiag tiag ces yuav kom txhua kab txhua kev tab tseem tsis txhua neb ho txhob xav cas no no thiab ces ua me kom no niam txiv ho paub hais tias peb ua tshoob ua kos xwb thiab na. Ces neb haus ib zeeg kom tshab plaws neb ces niam cov txiv os tej phij laj nrog vauv tib si ces los tsev xwb. No thiab yom, los kuj cuag li yuav luab lim neb thiab wb haus ko wb cov niag tshoob kos los zoo nkaus tsis qab li, neb haus kiag hauv neb tawm tuaj mus xwb. Neb haus kiag tawm tuaj mus tshab plaws peb tsis haus. Kuj xav tias neb muab ces wb haus xwb, neb haus kiag tuaj mus tshab plaws kom. no, mus pem ko. Cov no cov lawv qab.